Matsulano mlindini Simeon Boyce ndi zangayo Tauson Kamalata kumapoyamba nayi mitu yake. President Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika akufunira mafuno abwino a Malawi pomwe akukondwerera tsiku la anthu ogwira ntchito pa dziko lonse. Kampani za mdziko muno azipempha kuti zichepetse kugwiritsa ntchito mayendedwe apamsewu ndipo m'malo mwake azigwiritsa ntchito mayendedwe apamadzi. Dziko la China lizilola maiko amuno mu Africa kutumiza katundu ku China popanda kulipira msonkho. Tiyambeni nkhani yakuti President Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika afunira mafuno abwino a Malawi pomwe akukondwerera tsiku la anthu ogwira ntchito pa dziko lonse. Iwo ati akuyamikira ntchito yotamandika yomwe anthu ogwira ntchito zosiyanasiyana akugwira potukula dziko lino makamaka alimi ndi ogwira ntchito mboma. Mchikatachi chomwe watulutsa President Mutharika wati boma ndilodzipereka kuteteza ufulu wa anthu ogwira ntchito, kupereka maphunziro kwa chinyamata kuti agwirizane ndi mmene zikuyendera ndi kulemba anzawo ntchito komanso kulimbikitsa malonda osiyanasiyana. Iwo akupemphanso anthu olemba anzawo ntchito kuti asamakondere ndi kukhala ndi mtima okonda anzawo. Olemba ntchito awapempha kuti apitirize kutsatira ndondomeko zomwe zithandize kuti ogwira ntchito azikhala m'malo abwino ogwirira ntchito. Nduna yoona za ntchito a Joel Chigona ayankhula izi pamwambo okumbukira tsiku la ogwira ntchito pa bwalo la zamasewero la Masintha mu mzinda wa Lilongwe. Ndunayi inayimira mtsogoleri wakale inayimira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pamwambo. Charles Wahala ali ndi ripoti. Achigona anati unduna wawo ndokhudzidwa kuti pali kampani zina zomwe sizaboma zomwe akuluakulu awo satsatira malamulo anthu apa ntchito. Iwo anati boma lionetsetsa kuti ligwiritse ntchito malamulo kuti akuluakuluwa ayimbidwe mulandu. Ndunayi inaonjezanso kuti boma lipitiriza kugwira ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana oona ufulu wa anthu apa ntchito kuphatikizaponso bungwe la Malawi Congress of Trade Union MCTU. Tifuna titsimikizire tikudziwa kuti pali makampani ena akuchita bwino koma makampani ena sakuchita bwinoyi. Ndeti mafuna tilimbikitse makampani amene sakuchita bwino kuti ngati nkotheka chonde alemekeze maufulu a anthu, alemekezenso ndondomeko zimene ife aboma tinapereka, alemekeze maufulu a anthu zimene zizitichitira bwino kuti anthu amene akugwira ntchito akhale okondwera. Ndipo mmawu ake mtsogoleri wa bungwe la Malawi Congress of Trade Unions MCTU Kelvin Chatrunda ati ndiokhutira ndi zomwe boma lanena ati kamba kuti mavuto omwe anthu amakumana nawo pogwira ntchito sangathetsedwe popanda boma. Yankho lathu ndiloti ife ndifosangalala chifukwa malo ambiri akugwira ntchito Malawi muno ambiri samasatira malamulo, ndipo anthu ambiri ogwira ntchito akugwira ntchito malo osayenera. Ngati zikuchokera ku nduna umene umayang'ana zinthu zimenezi tikukhulupirira kuti olemba ntchito amene wowo mwina achimvesa ayamba kusatira chifukwa kuti mabizinesi awo akhale bwino pafunika kuti akuyenda kusatira malamulo komanso anthu ogwira ntchito apasidwe zonse zoyenerera. Mutu wokumbukira tsiku la anthu apa ntchito chaka chino umaonikira komanso kulimbikitsa kuti anthu ogwira ntchito adzikhala ndi ufulu komanso adzikhala ndi zoyenerera pamene akugwira ntchito. Mwambo unachitika pa bwalo la zamasewero la Masintha ku Lilongwe. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Nduna ya zamaboma ang'ono a Beni Phiri yakhazikitsa lamulo la chiwiri la mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika lokhudza ukhondo mu mzinda wa Zomba ndi pempho loti pakufunika kugwirana manja kuti mzindawu ukhale wa ukhondo. Lamuloli ndi lolimbikitsa anthu kuti azichita ukhondo pofuna kupewa matenda omwe amadza kambaka umve. Chisomo break wafika ndi zambiri. Anthu osiyanasiyana kuphatikizapo kampani zomwe zimagwira ntchito mu mzinda wa Zomba anatenga nawo gawo kumwambowu kusonyeza kuti mzindawu tsopano akufuna kuti ukhale wa ukhondo ndipo anthu ake asamadwale matenda odzakamba kauve monga akorera. Ndiye chifukwa choti chikhalidwe cha uve ndi chimene tinakula nacho. Kudya nkumatayira pena paliponse, dzenje kumaliona ndikukatayira dala pomwepo. Tikunena kuti tikufunika tipange sensitization yambiri
mcholinga chokuti anthu adziwe kuti tsopano tasintha chikhalidwe, aliyense akhale wa ukhondo, chifukwa ukhondowo ndi umene utithandizire Malawi kumapanga zoyenerera. Ndiye taapempha asite komanso makanso wonse kuti m'madera mmene timakhalamo mukhale ndi ward by ward tidzizitenga, chifukwa chimenecho ndiye kuti tachita decentralize kwambiri mmene tikanathera. Nduna ya zamaboma ang'onoyi inaonesa kusakondwa ndi anthu ena ochita malonda mu mzinda wa Zomba omwe sanatenge nawo gawo kumwambowu ngakhale kuti anayitanidwa, komanso amachita ntchito za malonda zomwe mbali ina zimachitisa kuti zinyalala zomwe amataya ziziyambisa matenda. Amenewa ndi amene amapanga business, ndi amene amagulitsa ntchito ma plastic paper akamagulitsa zinthu zawo, ndi amene zinthu zija zikagulidwa anthu amatha kunyenyera panja. Ndiyeno timakhala nawo m'maderamu, ndizopfesa chisoni kwambiri kunena kuti ikafika nthawi ina amati mukutisala, koma tawayitana tikhaliye limodzi monga anthu amene timakhala pamodzi, kulimbikitsa umodzi komanso kuonetsetsa kuti executive order tikupangira limodzi. Ndiye timawapempha kuti adziwe kunena kuti executive order tichita implement, ndipo iwowo m'madera mmene amakhalamo tionetsetsa kunena kuti akukhala mmene ife timkwena kukhalira mwa ukhondo. Mfumu ya mzinda wa Zomba, Councillor Christopher Jana, anati kukhazikitsa kwa ndondomekoyi sichionesero chabe koma kuzipereka kwa anthu okhala mu mzinda wa Zomba kufuna kupanga mzindawu kuti ukhale wa ukhondo kuposa mizinda yonse mdziko muno. Tino magosa na siyame mabwera ntchito kuti uthenga alandira tayita naso tikanawo pansi tendaso makubera mose mukonza zoyendera zikuchitika komanso wina ali sakhala ngati office kwa meya kamaya kukanso tenga udindo opita pa ground makayenda makumana wanthu makumbutsa kumalimbikitsa kuti achifikira chizola. Kumayambiriro a mwambowu kunachitika zinthu zosiyanasiyana zomwe cholinga chake chinali kuphunzitsa wanthu kufunika kosamala malo awo kuti apewe matenda. Anthu kumwambowu anayamba ndi kukonza malo osiyanasiyana monga mu depot ya Zomba, msewu wa Namiwawa, kudusa ku masitolo a Pepu, kukafika ku bwalo za masewero la Ginkana. Chisomo Break, MBC, Zomba. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati boma lake ndilodzipereka kukonzanso chuma cha dziko lino poonetsetsa kuti mafuta a galimoto ndi ndalama zakunja zikupezeka. Polankhula ndi mkulu wa bungwe la MBC Brian Banda, President Mutharika anatsindika kufunika kwa utsogoleri okhazikika omwe cholinga chake ndi kukwaniritsa malonjezo a chitukuko. Zambiri mu ripoti la Chisomo Break. Poyankhula atakumana ndi mkulu wa wireless za MBC a Brian Banda ku nyumba ya chifumu ya Sanjika mu mzinda wa Blantyre, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anati utsogoleri wake wakhazikika pofuna kukwaniritsa masomphenya komanso malonjezo omwe adawalonjeza Amalawi. Mtsogoleri wa dziko linoyu adati pakadali pano utsogoleri wake wayika chidwi chochuluka pofuna kubwezeretsa chuma mchimake komanso kupititsa patsogolo miyoyo ya Malawi. Professor Arthur Peter Mutharika anayamikiranso mkulu wa MBC chifukwa chogwira ntchito mwa ukadaulo makamaka poonetsetsa kuti akugwira ntchito mokomera Malawi. Mtsogoleri wa dziko linoyu anatengeraponso mwayi pa mkumanowu kufotokoza za umoyo wake, ndipo anati iye ali ndi umoyo wa thanzi, ndipo anapempha Malawi kuti asalabadire malingaliro a upandu omwe anthu ena amafalitsa makamaka pa za umoyo wake. Iye anati ndi bodza la mkungunidza kuti anali ku chipatala cha Donald Gordon mdziko la South Africa, ndipo m'malo mwake iye akugwira ntchito zosiyanasiyana zomwe cholinga chake ndi kufuna kupititsa patsogolo miyoyo ya Malawi. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Kampani yoyitanitsa mafuta a galimoto ya Petroleum Importers Limited PIL yapempha anthu oyendetsa galimoto zikuluzikulu zonyamula mafutawa kuti aziyika patsogolo chitetezo ngati njira imodzi yofuna kupewa kutaya miyoyo ndi katundu. Mkulu wa kampani a Martin Msimuko anaiza mu mzinda wa Blantyre pamwambo okumbukira tsiku lolimbikitsa chitetezo m'malo mwa anthu ogwira ntchito mu mzinda wa Blantyre. Tindi ripoti ili. Msimuko
ati anthu oyitanisa mafuta a galimoto komanso madraivala a galimoto zikuluzikulu zonyamula mafutawa akuyenera kutsatira chitetezo nthawi zonse ncholinga chochepesa ngozi zomwe zimachitika kamba kusasatira mfundo za chitetezo. Makumbutsana ndi madraiva kuti ndizotheka kuti atha kupita ku ulendo kukanyamula mafuta ku malo osiyanasiyana kandi Tanzania kandi Beira kandi malo akuti koma kupita kubwerako asanapange ngozi. Timakumbutsana kuti titha kugwira ntchito imeneyi popanda kuluza moyo wa munthu komanso kuti chifukwa madraiva ali ndi mabanja awo timafuna kuti akapita kumeneko athe kukabwerera ndi moyo komanso asapange ngozi kuti ateteze iwo eni komanso ateteze anthu ena pansewu chifukwa tikudziwa kuti ngozi zagalimoto zonyamula mafuta nthawi zambiri zikachitika zimakhudza anthu ambiri makamaka ikachitikira pamalo kuti pali anthu ambiri zimadzetsa ndithu kuwawa kosiyanasiyana. Mmodzi mwa akuluakulu a nthambi yoona zapansewu mchigawo chakumwera Madaliso Gunsalu analimbikisanso anthuwa kuti mwazina aonetsetse kuti galimoto zawo nthawi zonse zizikhala ndi zinthu zoziyenereza kuyenda pansewu komanso kukhala ndi ukadaulo wa mmene angachitire ngozi ikachitika komanso kuphunzitsa anthu zomwe zingachitike pamalo a ngozi ya mtunduwu. Ngati tionetsetse ntchito ya madrivers amenewa ndiyoopsa kwambiri chifukwa cha katundu amene amanyamula ndi katundu amene ngozi itachitika amatha kukhala chiopsezo kwa iwowo komanso chiopsezo kwa anthu oyandikira padera limene ngozi imeneyo yachitikira. Ndiye ndichofunika kwambiri kuti tilimbikitsane ndi madrivers amenewa kuti akamagwira ntchito yawo azigwira motsatira malamulo kuti tichepetse ngozi zapansewu. Pamwambo kampani ya PIL idakondwereranso kuti chaka chatha palibe ngozi iliyonse yomwe inachitika mdziko muno yokhudza galimoto zikuluzikulu zonyamula mafuta a galimoto. George Banda, MBC, Blantyre. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika akufunira mafuna abwino a Malawi pomwe akukondwerera tsiku la anthu ogwira ntchito pa dziko lonse. Kampani za mdziko muno azipempha kuti zichepetse kugwiritsa ntchito mayendedwe apamsewu m'malo mwake azigwiritsa ntchito mayendedwe apamadzi. Dziko la China lizilola mayiko amuno mu Africa kutumiza katundu ku China popanda kulipira msonkho. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Nduna yoona za mtengatenga ndi ntchito zomangamanga a Japi Mhango yati boma likuyamba kukonzanso malo ofikira sitima zapamadzi komanso zapamtunda achipoka mboma la Salima ndi kuti ayambenso kugwira ntchito monga kale. Ndunayi yanena izi itandira malowa kuphatikizapo malo olandirira ndi kusungira mafuta a galimoto a bungwe la Nokma omwe ali pa dokoli. Tili ndi zambiri mu ripoti. Poyankhula atayendera doko la chipoka lomwe lakhala lisakugwira ntchito kwa nthawi yayitali, nduna za mtengatenga ndi ntchito zomangamanga a Japi Mhango yati ulendo wake kumalowa ukusonyeza kudzipereka kwa boma la President Profesa Arthur Peter Mutharika poonetsetsa kuti malowa ayambenso kugwira ntchito monga kale. Iwo ati ntchitoyi iyamba ndi kuchotsa mchenga omwe unadzadza pa dokoli omwe ukulepheretsa sitima kuti zizima pa malowa. Azungu mbuyo kunatikira machine mbene vota zichotsa mchengayo zikataya kuti pazikhala paliwe pasi pang'ono kuti sitima zikamabwera zita kuima kuno bwino. Ndiye chimene upanga pano tauza a director a marine kuti alibe nthawi yokwanira iwo achite machawi milungu 10 kubwerayi akatenge machiniwo abwere pano kanafa akonze achose michengayi kuti rara uja azibwera azakhala pompa azima apa akamapita kumpoto. Ndunayi yatsindika kuti ntchito yokonzanso dokoli ndi gawo la ndondomeko ndi mapulani a ntchito za mtengatenga yomwe ikulimbikitsa kuti dziko lino lidzilandira kapena kutumiza katundu kudzera mu njira zotsika mtengo monga kudzera pa sitima zapamadzi ndi zapamtunda. Pamenepa Mhango ati boma likukonza njanji zingapo komanso kukonza misewu ikuluikulu mdziko muno yomwe anati ndiyonongeka. Ndamisa ndondomeko yokonza misewu mdziko muno. Tapereka ma contract 81 kuti tiyambeso kuza msewu wathu yonse mdziko muno. Tikuyika ndalama zoyambira 50 billion kwacha.
tikonzekonze msewu iyi komanso tiyipitirize kumanga msewu imene inayambira kale kumangidwa imene inayima chitukuko mdziko chimayenda ngati ndi msewu yabwino njangisi ziziyenda masitima ziyenda moti kunyanja akuso tu kubwa masitima sopano facho a National Bank atigulira komanso akawa masitima akaba kuyenda gogoja timpusake pang'ono tikapaka choti kunyanjako takukonza tifuna kuti ndondomeko zonse za transport ziziyenda bwino. Phungu wa nyumba ya malamulo wa derali lomwe ndi kumwera kwa boma la Salima Amadalitso Mazombwe ati ndi okondwa ndi nkhaniyi. Chinthu chichi ndachilandira bwino kwambiri koma sinufuna yankhula kwambiri nkhani zimenezi because nthawi zambiri simati zikachitika ngati zinthu ngati zimenezi timayamba udikirira nthawi yayitali koma ndikufuna ndithokoza president ifana chikambaso musona ndiponso zinthu zimenezo zachita zaonetseranso apapa kunena kuti aminisa abwera. Akalikonza doko la Chipoka likuyembekezeka kudzutsanso ntchito za mtengatenga komanso za malonda pakati pa dziko la Malawi ndi mayiko monga Tanzania, Zambia ndi Mozambique. Doreen Sonani, MBC, Salima. Meya wa tauni ya Mangochi, Kansala Imani Chisuse, wapempha makansala kuti azigwira ntchito mogwirizana pofuna kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko chomwe chikuyembekezeka kuchitika m'madera ozungulira mtauni. Achisuse amalankhula izi pa msonkhano wa makansala omwe cholinga chake chinali kukambirana za chitukuko chomwe chikuyembekezeka kuchitika pansi pa thumba la ndalama za chitukuko la CDF. Sotini Ndazi olemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Polankhula pa msonkhano wa makansala omwe wachitikira mboma la Mangochi, meya wa tauni ya Mangochi Imani Chisuse wati makansala ali ndi ntchito yayikulu yothandizira komanso kuonetsetsa kuti ntchito ya chitukuko ikuyenda mwa ndondomeko yake pofuna kupindulira anthu. Zina mwa ntchitozi ndi kumanga malo atsopano okwerera basi komanso ofesi, ntchito yomwe ikuyembekezeka kutenga ndalama zokwana 897 million kwacha. Kumanga midadada ya sukulu ndi zimbudzi ku Chikole, ntchito yomwe itenge ndalama zokwana 400 million kwacha, komanso ntchito yopereka ngongole zopita kwa achinyamata ndi amayi yomwe ndi ndalama zokwana 200 million kwacha. Makansala ena maona kuti mwina chitukuko chikakhala kuti mwina sichili dera lawo pamakhala povuta kuti avomereze, nde zimafunika kuti tingogwira ngati amozi ngati kanso kuti mwina mwake tipitise pasogolo boma lathu la Mangochi. Mawu ake mkulu oyang'anira tauni ya Mangochi a Ernest Kadzokoya atsindika kufunika kuti adindo aonetsetse kuti chilichonse chokhudza ntchito za chitukuko chikuchitika mopanda chinyengo. Thokoze ndithu kwambiri kuti boma latiganizira ngati Mangochi Municipal Council kuti chaka chino nafe tigula anthu ma constituency amene atalandire ndalama zimene 5 billion. Komanso mwadera development nthambi ya boma ya Road Fund Administration yatapatsanso ndalama zokwanira 5 billion kuti tikensewu watara. So zinsezi zichitika poyera monga mudzi nkhani ya CDF kuti kalema committee ajamba constituency development committee ndi amene azionerera limodzi ndi audit committees kusankha zitukuko kuonetsetsa kuti zitukuko zimangidwe pati process icha izichitika ndi anu ake anthu ife tizingopatsidwa zitukuko zimene zasankhidwa zimene aona kali zofunikira choti athu nkungu athandizira kuti zimene ziyende bwino. Pali chiyembekezo choti zina mwa ntchitozi zikafika kumapeto zithandizira kusintha maonekedwe a tauni ya Mangochi. Nthambi yona za ogwira ntchito yati yapeza zolakwika zosiyanasiyana pakayendetsedwe ka ntchito kuphatikizapo nkhani ya malipiro pa magawo oyamba ndi achiwiri pa ntchito yowerengera ogwira ntchito mboma yomwe inayamba mwezi wa Disemba chaka chatha ndipo ikupitirirabe. Polankhula ndi MBC, mneneri wa nthambi Kenny Mtonga wati akonza kale zolakwika zokhudzana ndi nkhani ya malipiro pomwe apeza kuti ena amalandira ndalama zosagwirizana ndi maphunziro awo pomwe milandu ina izifufuzidwa ndi anthu oyenera pa nthambi zina. Zona zimenezo ndi zona zimenezo ndithu zapezeka kuti munthu grade yake imene analandira ntchito ndi ndalama zimene akulandira ndizosiyana. Zimene zabwera magawo awiri. Pali ena onena kuti ntchito yawo grade yawo ndi ndalama sizigwirizana zochepera ku ndalamazo, ndiye ena onena kuti ntchito yawo grade yawo ndalama zikulandira zikugwirizana ndalama zochuluka kuposa grade yawo. Ndiye mavuto amene wowo ndi ena pa mavuto amene boma kapena sili unena kuti timalize zonse kena kuti zakonze ayi. Mavuto amenewo akapezeka monga takati kuapezera akukonzedwa popo.
kaya munthu amalipidwa zochuluka ndiye kuti zimachosedwa ndi kudaona kuti mwezi winawo alandira zochepera kuti zikhale zogwirizana ndi grade yake komanso ndi post yake. Koma pakakhalanso zina zonena kuti zokayikisa kuti kuti iyo inangokhala kuti oversight chabe chinachitika ndi chani kuti munthu azilandira drama za mtundu. For example, munthu let's say salary yako tingoyerekeza kuti ndi 500,000 kwacha pa mwezi, koma kupezeka kuti mu salary mwako mukupezeka 5 million kwacha. Iyo ndi nkhani yonena kuti simangonena kuti tingokonza hayi, pamakhala kauniuni kuti chinachitika ndi chani kuti zimene zisishike pamene pa chifukwa yake tikatero timapeza ma solution yake oyenerera. Pali zinthu zina zonena kuti zimakhalabe ndi kuti patoka amene ma department amene tili involved mu personal audit simbali yathu zofunanso anzathu ena aunikirepo mwina zikukhuza tima criminal element tunditi tima zonena kuti zikakukhesedwa bwino timapereka kwa anzathu amene amadziwa zofufuza kuti agwirenso nayo mbali yawo ku nkhani imeneyoyo. Dziko la China lizilola maiko amuno mu Africa kutumiza katundu ku China popanda kulipira msonkho. Izi zili chomwechi kutsatira lonjezo la dziko la China pa msonkhano wake ndi maiko amuno mu Africa wa Forum on China-Africa Cooperation, pomwe dzikoli lati lizichita malonda ndi maiko amuno mu Africa kuchotsa msonkho pa katundu osiyanasiyana. Telson Magombo ali ndi nkhani yonse. Ndondomekoyi ikuyembekezeka kupindulira maiko pafupifupi 53 amuno mu Africa kuphatikizapo Malawi. Malinga ndi akatswiri za malonda kupatulapo kuti maiko azitha kutumiza katundu awo ku China, ndondomekoyi ithandiza kulimbikitsa kampani zing'onozing'ono kupanga katundu wochuluka pozindikira kuti msika ulipo. Akatswiriwa ati uwu ndi mwayi waukulu ku maiko amuno mu Africa, makamaka omwe amachita ulimi wa mbewu zosiyanasiyana monga soya, nyemba, mteza, chinangwa ndi zina zambiri. Ku Nigeria, ndondomekoyi ikuyembekezeka kuthandiza dzikolo kupeza chuma mu njira zosiyanasiyana posadalira ulimi okha. Malinga ndi bungwe la boma losindikiza nkhani ku Somalia, dzikolo lomwe lili pafupi ndi nyanja likukonza ntchito za maulendo akapamazi pofuna kuti sitima zizitha kunyamula katundu wochuluka nkumatumiza mdziko la China. Ngakhale mwayi uli waukulu chotere, akatswiri za malonda ali nkofunika kuti maiko aonetsetse kuti katundu yemwe akupanga ndi wapamwamba komanso wamtengo wapatali ndi kuti azitha kuchulukitsa katundu wawo kuti athe kupanga phindu lochuluka. Telson Magombo, MBC. Munkhani za masewero, nzika ina ya mboma la Mzimba Albert Fuka Moyo yati kuyambitsa mipikisano ya za masewero m'madera kuli ndi kuthekera kosintha makhalidwe a chinyamata ambiri omwe akutukulanso masewero mdziko muno. Amoyo amayankhula izi ku Kazomba mboma la Mzimba pamwambo okhazikitsa ndondomeko ya zaka zisanu ya mpikisano wa masewero a mpira wa miyendo ndi manja kuderali. Rodoviko Nyilenda andi zambiri. Moyo anati andi chiyembekezo kuti ziko za vana vafuka za mpira wa miyendo ndi wa manja zithandiza kusintha khalidwe la chinyamata komanso kuchepetsa chiwerengero cha ophunzira omwe amasiya sukulu chifukwa cha makhalidwe osayenera. Iwo anatinso ndondomekoyi ithandizanso kupeza ndi kulimbikitsa luso lobisika la chinyamata lomwe lingathandize kutukula masewero a mpira wa miyendo ndi wa manja akuderali. Amoyo apemphanso atsikana muderali kuti azika patsogolo maphunziro awo osati kumathamangira kulowa mbanja akadali ang'ono. Imba Aida Ng'ambi anati zikhozi zabwera pa nthawi yake ndipo agwirira limodzi ntchito ndi komiti yoyendetsa zikhozi pothandiza kulimbikitsa makhalidwe abwino mwa chinyamata. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika akufunira mafuno abwino a Malawi pomwe akukondwerera tsiku la anthu ogwira ntchito pa dziko lonse. Kampani za mdziko muno azipempha kuti zichepetse kugwiritsa ntchito mayendedwe apamsewu m'malo mwake azigwiritsa ntchito mayendedwe apamadzi. Dziko la China lizilola maiko amuno mu Africa kutumiza katundu ku China popanda kulipira msonkho.
mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simeon Boyce, ndipo ndipepese kuti sinathe kupitiriza ndi nzathu Tauson Khamalata chifukwa cha vuto la makina athu. Ndikupemphani kuti pitizani kuonera kane mawu wa MBC mwakoma nonse. Madzulo abwino kwa nonse ndi nthawi ya zanyengo. Mapoyambirira tione mmene kunazizirira kummawa lero lino. Kuchitedze